Twĩsĩkĩe ũndũ twĩsĩkĩe oyu. Kwa Athiani FM family, atangasi onthe, atongoi ma kĩtese, asanteni sana. Ngai amũathime, nĩ mũvea mũno. Kĩlumĩ tũendeea na ũmũkũnĩa. Mwana ũsu ew'ĩte mũyo. Ngutwa anambĩie mathaũ aa mathele, kĩveti kyakwa kĩye. Yu nĩĩkwatye ngutwa kĩveti kĩũya nesa nũndũ kĩikũĩsaa. So yu neta tambe kwĩta namba 2. Mũũthĩ. Mũũthĩ, ĩkai kuma ngalĩko sya Kĩtui, na by the way, ekai namba kwosa mwanya o nakwa nambeiwa mũyo, noma noma. Kuma ĩla nambĩĩsye ũnenga mathaũ aa, Makidi, nĩwĩsĩ, mathaũ aa kĩkombe kĩendaa Masakũ, kĩkathi Kĩtui. Lakini for the first time, kĩkombe nĩkyooka Makueni, kwoou andũ ma Makueni kũnĩai nduru. Thank you, Mũũthĩ, karibu sana, Mũũthĩ. Mũũthĩ, karibu sana. Ĩkyoka kwitũ mwa. Kĩndũ kĩ kwakyo mbosi mwa. Kĩ kwakyo mbosi ndũkakũlye mwa. Vau ndiye mwa manywĩe mũsinga. Anuo. Aya, thenge. Ũsue kwata ilĩ. Ĩĩ nĩ ngita. DJ, DJ. Ĩĩ nĩ ngita ya solo. Na mũsindi namba 2 ekwata. Nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩ mamũkabidhi. Wapi nduru tena? Thank you. Thank you. Asante sana Mũũthĩ. Ĩkwatye maũndũ mesa tũtũmĩsĩkĩse. Asante sana, asante sana. Mashambiki makwa aleketwe okĩte ithyĩ twĩanĩe. Na isye matokeo nĩmo twĩtĩkĩlaa, no twona ũndũ vasembwa, lakini nĩkwĩthĩa mashambiki makwa me makomie manya too. Ĩndĩ tyo sawa, na asandi, kĩu mweka nĩ kĩseo vyũ, ngita isu ilĩ yu. Nĩnenge mwana ũyũ we mbosi yakwa, ikĩnzeke tũtũ vyũ. Anonene mbosi ĩngĩ vaaya. Kwoou, vasongetwe nesa, no ngona samaka mwana vaa. Kĩla kĩndũ kĩ sawa na mwene mavati o vala we aketheke sana. Kĩla kĩndũ zote. Nĩ mũvea vyũ. Aũme asu, Boni, Boni, Boni na mbosi mbĩtĩkĩle ũnenene kyu. Iveti sya aũme asu ũmũnthĩ syo sya weva mwaki. Nũndũ wa ũtũnga mũvea. Okay, now, yu, imefika ile wakati. Ile muda, ile nini? Ile muda, ile nini? Ile wakati, si ndio? Haya, twenda yu mwana watose. Tũthokye ĩndĩ yu. Mũndũ wĩtawa, masyĩtwa maingĩ, etawa Mũthoomi, aketwa Mũtĩng'a, aketwa kwa Kathoka. Na nĩmũkũlya wĩse kwĩthĩa nĩwalĩsa vaa jukwaanĩ. Na yu ndĩsĩ twambĩĩsya kyaũ, lakini mbosi nĩenda nĩũkũlye kwa ndaĩa twambĩĩsye na ũmũnenga kĩko, twambĩĩsye na ũmũnenga ngitaa. Na ngitaa ĩmwe ĩnewa nĩ chairman. Chairman thengeewa. Chairman Chebukati. Chairman, ngitaa ĩmwe ĩnenganwa chairman. Na tunachunga power. Chairman nĩwe ũnũnengana ngitaa ĩmwe. Na ngitaa ĩla ĩngĩ ĩnenganwa nĩ Ed wa news, etawa Kĩmũyũ Jarvis. Na ngitaa ĩla ĩngĩ ĩnenganwa nĩ manager Makidona. Na ĩndĩ kĩkombe kĩinenganwa nĩ our boss. Kĩndũ kyu kĩyawa nesa. Lakini syonthe syĩsĩla vala ve ũũ. Ve president nĩw'o. Wapi nduru ya president kugawa kitu kizuri? Haya. Twambĩĩsye, twambĩĩsye. Haya, Mũtĩng'a, Mũtĩng'a, ũka, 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 ũka. Nĩngũthĩna, ũka, ũka, nĩngũthĩna, nĩngũthĩna. sila ve thĩna, mũikatĩĩa. Mũtumĩa sila ve thĩna, mũikatĩĩa. Andũ Mũtukũ ve thĩna, mũikatĩĩa. Andũ Mũtukũ ve thĩna, mũikatĩĩa. Aya, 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 DJ. We, tiwa nĩ kĩndũ kĩmwe, andũ ma Imperial, tiwa nĩ kĩndũ kĩmwe. Tondũ mwana ũyũ nĩwasinda. Na ĩtamina, namina ũtangasĩwa chairman ya mbĩa. Nũndũ wa masaa, nũndũ na kĩkenia Maria nũvikie, na enda ũmũnenga kĩnze. Tatw'ĩka teiwa no, meo makũna onthe, lakini teiwa na nũndũ no wo asinde, Ngai akũne wathi, nĩkenda tũkoa ndova kũla kwĩ Keni wa Maria. Nĩmũndekea nũndũ wa kyu? Nĩ sawa? Aya, chairman, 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 thengea va. By the way, ũũ nĩwe chairman ũla tangozi, ũũ nĩwe Ethikoni Chebukati ũla wĩ thayũ. Yes, miaka 3 baada ya kũthũmũa. Haya, karibu sana, karibu sana. Chunga baba. Asante. Nĩwakũna syĩndũ sena. Anewa ngitaa ya solo. Thank you, thank you, thank you. Haya. Nĩnakothĩna. Haya. Ũkava. News editor, news editor, aye. News editor, chunga baba. News editor, nĩmũnengelele ngitaa ya bass. Ũũ nĩwe news editor. Etawa Jarvis Kĩmũyũ, ũla mwonaa maũvoo maitũ ma mũsango. Nĩwe thaũkamie. Wapi nduru yake? Mkabidhi. Thank you. Asante sana wa news editor. Thank you so much. Esiwe visa. Haya, ya katatũ nĩ ngitaa ya solo. Solo. Ngitaa ĩsu nĩ ya solo, ĩkwatwa president va. Na nenda kwanza mwanzo nimekabidhi kũla kwĩ manager waitũ wa kĩsese kya Athiani. Karibu sana manager. Wapi nduru ya solo? Haya, manager, mpatie na msalimie. Thank you. Thank you. Asante sana mũno vyũ manager nũndũ wa cooperation. Imefika ile wakati. Imefika ile wakati wa nduru sasa. Sasa Mr. President amepewa hii apatie our COO, kiongozi shupavu, kiongozi ambaye alikuwa amesimama hapa 2023, na yeye mwenyewe akaniahidi ya kwamba hii mchezo itaendelea mpaka mfululizo, na alihakikisha hiyo. Karibu sana bosi, sasa uwakabidhi washindi wa Thank you so much, our CEO. Na kyongo nĩ kĩvyũvie mbosi mwa. Kyongo kĩvyũvie. Ndinesosa makaindo mbosi, no ngwenda osa makaindo. Enda mbo matha matha o mathele. Nĩ nolo kwa kathoka ndũkambathi ũkava. Kwambe ũnengane ĩndĩ shukurani kũla kwĩ mashambiki maku. Nũimatavya ũndũ weew'a na kĩla ũmathĩte ũndũ ũũmeka. Yes, mashambiki ma kwa Kathoka Boys Band. Ũũ nĩ mũthomi mũtĩng'a mwene. Ũla wĩ ngoonĩ sya andũ, tiw'o? Yu mashambiki, nĩosa mwanya nĩtũngĩe mũvea andũ ala me vava. Nĩkwĩthĩwa ĩtambĩĩsya ũkũna. Vai kĩndũ tĩsĩ no ĩndĩ tĩambĩĩsya. Na yu ũũ mũuto mũseo matũnenga. Tĩtĩke tũvika vaaya. Ve ũme ala angĩ, tyo ũmesĩ. Wĩthĩe tĩ sawa. Yu kĩndũ kya mbee nĩw'a mũyo mũno nũndũ wenyu mashambiki. Nĩneew'a mũyo mwingĩ mũno nũndũ wa kũngũnĩa kura, nĩmũtũngĩa mũvea mũno. Kĩla ngũmwatha yu nĩ kĩnze kya mũthomi mũtĩng'a mwene mpaka mwĩso. Wathi ũla ũkĩte next ũkauma wa kelĩ, na nĩ wa kĩĩ tũendeesye. Kwoou mwĩkale mwĩ ngangari kũisya wathi ũsu, ũkethwa ũyuma moto. Tyo mwĩsĩ? Yu nenda ũmwinĩa wathi ũũ wa Nĩngũthĩna Mami. Yu ndiũthĩna. Nĩngũthua mũno, nĩngũthuany'a. Nĩngũthua mũno, nĩngũthuany'a. Alaika metĩkĩle kĩomo, nĩvyate ngoma. Alaika metĩkĩle kĩomo, nĩvyate mbayo. Nĩtakwĩkata, lakini ngeka. Atani mũmbi wanda. DJ, DJ, DJ. Nĩmena ĩ. Nĩmena yu ũtanu atũnenge w'onthe naĩ tũmũnenge saa tũtumbũsya kana tyo mwenda ũ ĩndĩ? Tyo mwenda ũ? Kambuni ĩkw'oko ũla mwenda mũkũnewe kwa Kathoka. Thank you. Ekai yu nose mwanya o kwa mĩtũkĩ. Martin wa Anglican nĩnĩsĩ wĩ vaa, ve mwana ũngĩ wĩtawa Mwando. Martin wa Anglican Kitui, nĩna ũtambwa nĩsĩ wĩ vaa. Ve mwana wĩtawa Mwando, naku Mwando wĩna ũtambwa nĩsĩ wĩ vaa, ũtambũlĩa show sana. Ve mũndũ wĩtawa Eliud Mwendwa, na Mwendwa Mwandi, asu makuma ngalĩko sya Kansiku. Thank you so much, we appreciate you. Tena Waziri Kuyu, Waziri Kuyu e vaa, ũsu nĩ mwanamae wa kĩsese kĩĩ kya Athiani, na pia nĩ mwanamae wa DS, kana Deputy Speaker wa Masakũ County Mwambĩ. Thank you. Na ala angĩ mwĩ vaa inyuonthe mũno vyũ. Mwana wa protocol wa chama cha Wiper, onake tĩ onake vaa, asante sana kamani. Ĩwa wĩ mwĩanĩe na wĩ recognized. Thank you so much. Kĩla kĩngĩ ngwenda kwĩka nĩ atangasi. Nĩenda ũnenga atangasi. Tyo mwenda wathi. Na tyo mwĩsĩ kana nĩwũkĩte. Nĩenda atangasi mwĩvange vaa kwa mĩtũkĩ. Kwa ũkuvĩ, athũkũmi ma Athiani. Tĩĩvange ĩyo mĩtũkĩ mũno vyũ, mũno mũno atangasi. Nĩkenda ũwete ĩsyĩtwa yaku kwa mĩtũkĩ, na ũiweta show ĩla wĩkaa, nĩkenda kuma vu mwanya ũla ngũnengana nĩ wa manager, nĩkenda nake manager atũthokesye our CE, our COO. Sawa, karibu atangasi. Atangasi mwĩva, ũka. Reporters, reporters ũkai, twambe ine, Dennis. Dennis nonie wakethania Ruto. Aivatova. Ivalila kĩndũ kĩtaa Chunga Power. Chunga Power nĩ kũsia mwana waku ndũkoswe nĩ mũndũ. Oh, pe request ĩu mabao nzeo. And I think mutani excuse kidogo, eh. Nĩkũlya Ngutwa. Nĩkũlya kindly, nĩngũkũlya Ngutwa na Mũũthĩ moke vaa mbee makũnwe makwate kĩkombe kwa Kathoka, easya manakũnie ngemu ĩnaĩ friendly, na no ũseo mamũtetheesye ũkwata nũndũ vai mũndũ wĩna wona ũngĩ. So please, Ngutwa, Ngutwa tafadhali, Ngutwa na Mũũthĩ, ngemu ĩna nzeo tondũ ĩnavya studio, na mwĩkũlw'a nĩ mũnyamae wenyu. Kwa Kathoka mũke mũkũnwe visa mũkwatanie kĩkombe. Nũndũ mwĩ syana sya nyinya ũmwe, na vai mũndũ wĩ kĩima. Sound, sound, sound manager, kalanga wasya. Tafadhali, Ngutwa, Ngutwa, Ngutwa. Ngutwa uko wapi? Ako wapi? Mnamwona Ngutwa? Ngutwa aĩva? Ngutwa, kindly, uko wapi? Ngutwa na Mũũthĩ. Ngutwa aĩva? Ngutwa. Ngutwa. Amefika. Mũũthĩ ako wapi? Mũũthĩ. Mũũthĩ. Mũũthĩ TV. Na by the way, nĩngũkũlya ala manaĩ mathaũnĩ, ve ala manaumĩie vaa vandũ, na me vaa mangũlĩ, nĩwe vaa. Nĩneew'a kũnũ, kũnũ, kũnũ e vaa. So no mũke vaa mũkatũngwa mũvea o kwa mashabiki tondũ mũvikie mũthenya. Mũũthĩ. Mũũthĩ ako wapi Mũũthĩ? Tafadhali tũsembei na masaa nĩ kana tũkũne wathi. Ako wapi Mũũthĩ? Ngutwa namwona, asante sana for cooperation. Mũũthĩ ako wapi Mũũthĩ? Tafadhali Mũũthĩ uko wapi? Mũũthĩ. Mũũthĩ tafadhali uko wapi? Nĩmũmwene? Mũũthĩ nĩmũmwene? Aĩva? Aya ũka Mũũthĩ ũka ũka. Tondũ ngemu ĩnaĩ nzeo. Ndĩnaĩ na chuki. Atangazi ala manaũngamĩe vu na by the way, ma commissioners, thank you so much. Inyuothe ala mũnatongoesye kĩndũ kĩĩ, akasilimu akina mwana wa pastor, akina Chebukati matongoeni na CEO Mboni. Na ala angĩ onthe nũndũ nĩsĩ mwĩ aingĩ, ona angĩ esa manaĩkw'o. Amenda ũkũnwa visa ĩmwe nũndũ manakũnie game ĩnaĩ friendly. So thengeei vaa vakuvĩ. Thengeei kyuma. Kwatai kĩkombe. Kwatai, kĩla mũndũ akwate vandũ. Akwa kĩkombe kĩĩ nonie Raila akĩthanũkĩa kĩna Kĩbaki akwate. Haya, haya, visa, visa nĩsu ya vamwe na nduru. Thank you. Thank you. Haya. Haya, asante. Asante sana Ngutwa. Thank you. Mwega nesa mũno vyũ kwonana mwĩ unity. Nĩenda kwĩta ĩndĩ, eba kunu, ebo kunu, ebo. Ema mai, kunu eba, kunu akwathi kunu. Okay, tondũ mai, ema mai ku, eka nĩte atangasi vaa. Mũtangasi thengei vaa, reporters. Atangasi, ala me vakuvĩ nĩmo meũneena. Tũsembete na ĩvinda. Kwa mũsango, mĩtũkĩ. Yes, ndyasya mwĩ aseo. Nyie nĩtawa Jose Mũsango, ripota wa Athiani FM, yatata Masinga. Kwoou ninyie nĩ vaa Capital Center, yani vaa Matuu. Karibuni sana, asanteni sana kwa kufika. Thank you so much. Ũsu etawa, Makai mamwĩtaa Kakwota. Lakini sawa, etawa Kakwota. Etawa Kakwota, lakini kuna mũno nĩ mbũri. Kakwota. Kuna mũno. Haya. Ona mai. Yes, eka nĩ kũna kienyeji yu. Eka nĩmũthokesye mũtangasi ũngĩ wete ndi weta ĩsyĩtwa nye. Nĩnĩmanyie mwĩ aseo, masaa mavika vau andũ mayendete ngethi mbingĩ twĩkangane oou. Nĩnĩsĩ mũvulanganile oou na mwavulany'a malangi. Nyie nĩtawa Kaslim. Nĩtangasaa Athiani kĩlungu kĩtawa Ĩkinya ya Athũkũmi kĩla mũthenya kwambĩlĩĩlya nginya Wakatano saa 4 sya kwakya nginya saa 7 sya mũthenya, na wĩa wakwa mũnene nĩ kũkumanĩthya aũme. Hello? Nĩ kũkumanĩthya aũ? Aũme mũno mũno. Kwoou aũme ala mwĩ vaa mwakumana mũkakumana mũkĩte kũũ, nĩ mũvea. Twĩthĩane Monday. Thank you. Akumanĩthasya kyaũ? Aũme. Kũu no mwĩso kumana. Haya, ũngĩ no. Karibu sana. No ena president atũtwĩle. Mwene mũseo, mavinda onthe, tyo mwĩsĩ twĩtindĩa ngĩsalukĩlya ĩthoo ya maũvoo kuma vaa Imperial, ĩla ĩ Matuu Yatta, kaũntĩnĩ ya Masakũ, nĩ Dennis Mwendwa. Kwisha bei, na avũnie. Mũndũ ũyũ bosi ũyũ ole mũsala. Ĩsio vũna mũno. Ĩndĩ nyie nĩleo vũna nĩkĩ? Haya. Na by the way, aya, ekai mwona ũyũ wona CEO wa mathaũ wa. In fact, ũyũ wona Chiloba. Na nũĩsĩ Chiloba asmaelea nesa. Aya, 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 aya. Mbona nĩsima ĩkwanie vandũ, lakini ĩ nguma thano kwĩsila. Karibu sana. Athiani oye! Syũkĩla Music Premier League oye! Asante sana kwa kũka. Tondũ president wasya ninyie nĩnaĩ CEO, na ndiũlwa nĩ kũmũtũngĩa mũvea mashabiki nũndũ wa kũtũtetheesya nthĩnĩ wa mathaũ aa kwa kũkũna kula, na nĩkwatya o kĩla mũndũ nĩngĩ tyo wona, ndiasya vai mũndũ wĩna malalamishi, kĩndũ kĩtathi o nesa. Nyie nĩtawa Bonaventure Mũtinda, wende wĩ mbĩta Boni, mũtumĩa wa Kĩkamba ũla wĩsĩ kana ngũkũ ya kĩvĩsũ ĩsyaa matumbĩ kũtinda ĩtũkĩlĩangĩlw'a. Nĩkaa kĩlungu kĩtawa Masanja na Athiani, kĩla wa kwambĩlĩlya mbaka wa katano, saa 11 wa kũitheaa mbaka saa 4. Maũndũ ma siasa, maendeeo, vau nĩvo tũkũnĩaa. Asante sana. Thank you sana, ũcio ta ũla mũtumĩa na nĩ CEO hatari sana mũno vyũ. Paina ũng'ei ũnaĩ wĩsa kũendeea vaa katika mathaũ. Na oĩ, we ũendeea ĩ, Mister President aĩva. Okay, eka nĩthengeesye ũla ũngĩ wĩ vakuvĩ. Okay, nĩketha ũsu nĩ news editor. Karibu sana. We, Masi ako wapi? Masi aĩva? Enda tũkĩte. Haya, tondũ nĩkwe we yu pai wakati. Ongea. Bandi ya Kwa Kathoka Boys Band nĩmo asindi ma kĩkombe kya Syũkĩle Mix Premier League mwakanĩ wa 2025. Nĩ mathaũ ala finals syeekwa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ mũkaawanĩ wa Imperial Lodge ũla wĩ Matuu vaa kaũndĩnĩ ya Masakũ. Nthĩnĩ wa timu itatũ ila syũsindana nĩ timu wa Kwa Kathoka Boys Band ala nĩmo asindi nthĩnĩ wa mwakanĩ ũũ, timu wa Mũũthĩ Boys Band na Ngutwa Boys Band. Athiani, ĩĩ. Kwambĩkangĩi ũu. Kwambĩkangĩi ũu. Nĩtawa Jarvis Kĩmũyũ wa Sandu. Nĩenda kwasyo. Nĩenda ũtũngĩa mũvea kwa mashambiki maitũ onthe ma Athiani FM. Aini maitũ onthe ala mana participate nthĩnĩ wa kĩ kyathĩ kĩ kya Syũkĩle Mix Premier League. Nĩenda ũmũtũngĩa mũvea. Yĩĩ nĩ ĩseso yĩthaa ĩtwaĩĩw'e ya kũthuthya na kũkwata mbau aini maitũ. Kwoou tũendee w'onthe ũla ũnasindiw'a vaya na ũla wasinda, ũsu nũwamanyĩkangana. Kwoou tũendee na kwĩkĩa vitii ndũkakw'e nĩkĩtha ndũnasinda mwakanĩ ũũ. Nyie nĩthaa ngalĩkonĩ ya news na sports. Athiani wanzanĩ wa thanthatũ kĩla saa 8 nginya saa 1 wa wĩoo, na ithe ya maũvoo kuma saa 7 kana saa 10 sya kĩla mũthenya nginya wa katano. Asante, athimwai. Thank you. Na nĩkwatie Kĩmũyũ, nĩneew'a wasya nĩwĩkaa mathaũ wa thanthatũ, ĩnetele nĩw'e ũitangaza nũndũ nĩ no sport. Aa nĩ masindano. Nĩmeew'a vu mũsindi ũla wĩvo kĩndũnĩ. Vai kya ũtia, lazima tuchunge power. Na ĩndĩ yu mwatho nĩenda kwosa, na by the way, tina madam wĩ vaa, ũla wĩthĩĩtwe aithoosya vaa. Nũndũ vaa, ĩĩ wesa ũtwona vaa, ĩĩ nĩ biashara. It is between Athiani FM na Imperial Lodge, na ve ũla ũthoosya kamũrembo kaseo mũno ke vaa, na nengĩ ti kamake. Ũkenda ũmaka, lakini nako ke hasara mbingĩ mũno vyũ. Karibu sana, ũmakethya vaini ũmekanga ũu. Kani mwĩkange ũu, nĩtawa Joy Mwende wa Kioko. Na ndi mũmake. Basi, kwisha, ti kamake. Ũu wakona, ũimanya sana koko, ni we, mbwa kaingewa. Aya, ni hasara. Anyway, ekai nose mwanyo. Na nye yu nakwa nĩtawa Dennis Mũtukũ. Mister President, mũtangaasi ũla silikalĩ yake, na tio mwene ũkĩla tikũna, tio kyo nakũna. No mũnengo nzĩlĩlo nũndũ namũmanyĩa vandũ vamwe. Thank you. Yu nyie ko nenda ũliko vaa nĩthũmũe, nakwa nambe kwĩkwata kĩlĩko, na ngĩnywa kauji kidogo na kachai. Kunywa kauji kidogo na kachai. Ndio nikaribishe Keni wa Maria ashikilie mpaka asubuhi. Nenda kwasa mono nũndũ yu namina. Nyie nĩ kwĩkala nthĩ. Nĩthokye manager waitũ. By the way, yu ĩla ĩngĩ twaĩ vaa ndaĩ manager. Yu nĩ mawe tatu. Etawa manager Makidona, manager wa kĩsese kya Athiani FM. Nĩ kenda nake aumye speech yake na ĩthokya our CEO. Na ĩndĩ kuma vu, nĩthwa ndikũlya our, kana management vaa, director, embe vakuvĩ, nĩ kenda nake ũkanena kotouma o kĩndũ. Kwĩthĩa nĩwaneena, na ĩtonio ĩndĩ ũndũ tũtonya kwĩka kũikya kwĩ ũseo kũndũ kũilyĩ, nũndũ syĩndũ ila ũtwandalĩte. So, karibu sana. Wapi makofi ya manager? Karibu sana. Ũitũthokesya ĩndĩ, our CEO. Sawa sawa. Tiasye mwĩ aseo. Mwĩ aseo ĩngĩ. Kya mbee twambe kwasya nĩ mũvea. Nĩ mũvea mũno mashambiki maitũ ma Athiani nũndũ wa kũtũkwata mbau, kana nũndũ wa kũkwata mbau mathaũ aya kuma ĩla mambĩlĩĩlye. Nasye, nĩ mathaũ amwe matethwaa laisi nũndũ ndũkavũe ngũĩ kuma mbandi mbee wa 200 na mpaka wĩse kwĩsa ũkwata mũsindi. Soko, kwa Noma Noma, Willy, na ala angĩ onthe manakoniw'e nthĩnĩ wa ũndũ ũyũ. Twasye nĩ mũvea mũno na kwenyu mashambiki, nũndũ nĩw'o mũnakũnaa kura isu, ila inakũnawa kwa nzĩa ya simũ, ila inakũnawa Facebook, na syonthe syongelanw'a, na twakũna wĩa mũseo, wĩa wĩ mũathime, ndataĩwe Yesũ. Twakũna wĩa wĩ mũseo mũno, mpaka twesa kwona, kana twesa kwona mũthya wa kĩndũ kĩĩ. So ĩndĩ twasye nĩ mũvea. Vata mũnene kana kĩeleelo kĩnene kya mathaũ aya nĩ kũendeea na kũkĩlya, kana kũendeea na ũkwata mbau inengo sitũ maũndũnĩ meũkonia wini. Tĩneenea wathi wa benga ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba. Nĩasya ĩndĩ ũũ nĩ mwaka wa katatũ kĩatĩanĩsyo tĩyĩka kĩĩ, na tĩmwatha kana nĩtĩendeea na kwĩka ũũ mbeangange na kũendeea na kwaĩlya mathaũ mbeangange ta kĩsese, nĩ kenda ĩndĩ tĩĩkĩĩthya kana kĩla kĩndũ kĩ sawasawa. So nyie kyakwa nĩ kwasya nĩ mũvea kwenyu mashambiki nũndũ wa ũtũkwata mbau. Nĩtũngĩe ĩngĩ mũvea Noma Noma na Willy na ala angĩ onthe manakoniw'e nthĩnĩ wa kwaĩlya ũndũ ũyũ, na ĩndĩ tendee na ũkwatĩanĩa na tĩyendee na kwĩthukĩĩsya Athiani FM. Nthĩnĩ wa Athiani FM twĩthĩanaa mũno na Boni nthĩnĩ wa Master Njana Athiani, na mũtumĩa ũngĩ etawa Mwana Avivi, Ndogo Ndiĩsĩ, e o kũu Tũlũkũnĩ. Na ĩndĩ nĩtwĩthĩanaa ĩngĩ nthĩnĩ wa kamandĩko ka Athiani, na ĩtĩkomanaa ĩngĩ nthĩnĩ wa itho ya maũvoo. Ĩthaitha na ũtũkwata mbau nthĩnĩ wa kĩsese kĩĩ kya Athiani FM, nũndũ nokyo kĩtwoneaa nthĩ. Asante mũno. Kwa hiyo ĩndĩ, ndethesyei kũthokya mũnene witũ. Ndethesyei kũthokya mũnene witũ. Nĩkenda ĩndĩ nũkũmũtavya masyĩtwa make, na ĩndĩ aimũtavya mbeange kĩeleelo kĩnene kya mathaũ aya. Karibu sana. Karibu sana. Karibu sana mĩtambonĩ. Sorry, mũnene, ndinawerezero. Nĩtawa McDonald, McD, McDonald witũ kana ndagĩtalĩ. Thank you. Tũkethanie kĩsevenĩ. Mwĩ aseo. Kwa masyĩtwa nĩtawa Thomas Kilonzi. Ninyie nĩũngamĩe mĩtalatala ya ũthũkũmi wa Athiani, na noosa mwanya ũũ nĩtũngĩe ethukĩĩsya maitũ mũvea mũno nũndũ wa kwĩyumya kũka vaa na kũsakũa aini ala meĩva na program ĩla twĩthĩĩtwe nayo kuma 2023, na twaanzĩisye nũndũ wa kũea inengo sitũ Ũkamba, nĩ kenda ĩse kwĩthĩa ala manini katika wini nĩmaumaalũka, na twamamanthĩa kĩndũ tũtonya ũmatetheesya nakyo, namo mai makaanzĩĩsye mawĩa. Nũndũ wakwata, ethĩwa nĩwakwata ngili itatũ, nĩwakwata mwanya wa kũthi andĩke andũ angĩ na kwaka mbandi yake, nũndũ akwata, ũla wakwata ngitaa itatũ, nĩwaandĩka andũ maana ata? Atatũ. Ũla wakwata nĩwaandĩka andũ elĩ, na ũla wakwata ngitaa ĩmwe nĩwaandĩka. Kwoou, kĩla mwaka, andũ aa nĩtũsyokaa tũkamanenge mwanya, tũkameta ila twĩ na wini, tũkamanenga wĩa. Twanzĩe vaa na Kaewa.